Tangsalni Aboni Purnima Asalo bahanojwk song batasono Rakhi Kanrikha Aboni bagano 2018 bishuo BJP hafang phaimani yagulo simino haste dalbidal thaini bahanojwk song phaimani MP Biplab Kumar Deb no Rakhi Kanrikha Montri okra tongmani jora simino Rakhi bandhan ter palaikha phaimani Biplab Kumar Deb tabuk Lok Sabha ne MP khorok bono asuk jora karine Birkhungo fano bahanojwk song ne hamjakmano manai Rakhi bandhan ter palaikha bagai Delhi sime haste phaikha Tangsalni sarigo haste phaimani yagulo haste dalbidal thaini bahanojwk song bono Rakhi kanrimani nukjakha Asalo joto mokol kaisonjaknai mangpili wngkha Patal Kanya Jamatia Biplab Kumar Deb no Rakhi kanrikha Aboni logi kabangma bahanojwk song bono Rakhi kanrikha Asalo Rakhi bandhan terno teiwei koktma thumdarne bwrwi Biplab Kumar Deb shaka haste ni bwrwi rokno phanrinani bwrwi rokno bwrwi talangnani no khowai bahanojwk sone hamkraini bagai saitongnai khonai boshaka haste hafangtai kendra hafangni kabangma project ni bishingte tripura haste ni bwrwi rokna hamkrai wngkha tongo khonai shaka bo রাখি বন্ধন বনদের রক্ষা করার যে পরম্পরা এটা ভারতীয় কৃষ্টি সংস্কৃতিতে অনেকদিন ধরেই আছে আমাদের সনাতন রবীন্দ্রনাথ ট্যাগর আধুনিক ভারতে বঙ্গভঙ্গ আন্দোলনের সময় উনি রাখি বন্ধনের মাধ্যমে পরস্পর সৌহার্দ্যপূর্ণ সম্পর্ক আরও যত মজবুত হয় সেদিকে যখন ইংরেজ শাসন ছিল তখন উনি পুরো ভারতব্যাপী বিশেষ করে বঙ্গে বড় মাত্রায় পালন করেছিলেন Asalo Birkhungo khorok bwrwi Biplab Kumar Deb no Rakhi kanrimani mangpili nogwi mankha bureau report khorok